1 Gawrliqtu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Kuirlaf Pawrluv, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr sanqbof bof ghae-euq mae. Meuq heu meuq nar-aq, suqsaq-awr yawmyaq mirkhanq-anr-euq tsawrhaq jawr-eu mae. Pawrluv aqcawq-euq mirkhanq-anr nyiq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, aqyawf Gawrliqtu meuq-anr naq-ir-awr, armur bae gar cawba-euq mae. Aqyawf aqcawq mirkhanq-anr smq dov aqyawf dov tsafgaq-ir ngae, aqyawf jawrgar Gawrliqtu armur naeq-aer tafler-awr nuima maqsar lar paq-aer ghae-eu garkawv hawr-eu sanqbof larkeuv-euq mae. Teungae aqyawf Erpersu meuq-anr jawrluf gar dur-eu mae. Pawrluv garkawv heu naeq-aer tafler-awr, AD 55 heukaq-anr Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu maernmr deuq-anr bof ghae-euq mae. 1 Gawrliqtu sanqbof gaqnar yawhuiq 16 hmq anr-eu mae. Yawhuiq 1-anr nae 4-anr keuvni nar-aq, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr-euq maernmr deuq maqtsaq maqdzoerler gar maeqnaeq tsovnaeq-awr, maeqbawq guvni jir ghaq bif-euq garkawv mae. Pawrluv, ka-eu ghaq maqaer, ircuf shaeq-eu ghaq maqaer, aryaer maqhuiq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, bihuiq lar-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae laer aer-eu mae. Yawhuiq 5 hawr-eu 6-anr nar-aq, Pawrluv daefbanq daefmuv-eu garkawv-anr aq jov-aer yajanr-eu laer maeqnaeq taq-euq uqtaf, mrbanq-awr noeqpov noeqpar maqmr-eu deuq armur lafkhoer jawr-eu mae. Armur-anr bimuiq bishawr-eu gharduq mrbanq-euq ghaq-anr armur-anr nae ya taedov mae laer aertaq-awr, Pawrluv maernmr deuq-anr daefbanq daefmuv-eu jeq-anr yawkhav-aer yanr laer jir paraer taq-euq mae. Yawhuiq 7-anr nar-aq, sheuqdanq dzaqdzeur-eu deuq-anr maqaer, maqsheuqdanq dzaqdzeur-eu deuq-anr maqaer, tsaq-eu nuinoeq nuidur biftaq-euq mae. Yawhuiq 8-anr nae 10-anr keuvni nar-aq, aqdui aqcawq-anr gaq-eu mirnae, aqdui tiqjeqpaq janr-eu aqkawq-aq jav khawf, teu aqcawq-anr nuima maqsar-eu jeq pyeuf-awr, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu jeq pyeuf nar-aq, aqdui maqya janr nga laer yasiq-euq ma. Nawr siqnya ma lor. Gawrliqtu meuq-euq dawqpae nyiq khof-anr tiqpov saercae cae-eu jeq aqmyanluf jav-eu mae. Teumirnae Pawrluv garkawv teu-anr zmq-awr, Gawrliqtu meuq-anr-euq maernmr deuq-anr aqjeq mir sarjax yazif-awr ya or of-eu garkawv-anr ghovshaw lerni cawba naeq-euq mae. Yawhuiq 11-anr nar-aq, Pawrluv Yeqsur-euq cif hawqbyawr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 12-anr nar-aq, Pawrluv armur-anr tsawrhaq-euq arsaer naeq-aer sheucaev taq-euq mae. Teunar-aq, armur lafkhoer-euq yawqghaq navluf arnavni aryaer huiq-eu laer bisiq-eu gharduq mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler ngae, Yeqhawrbaq nuikhanr shir-eu mae. Yawhuiq 13-anr nar-aq, nuigaq anr-eu tsawrhaq aqjeq-anr mr-awr, aqjeq-anr maqmr-eu laer ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 14-anr nar-aq, armur-euq maeqbawq aqyawf jeq yawqyaw luiluiv-aer yabi jav-awr, tsaqler dzoerler-eu jeq jir yabi jav-eu garkawv dzawrnaeq taq-euq mae. Yawhuiq 15-anr nar-aq, ghofdaef lar-euq garkawv-anr jancoerni cawba naeq-eu sarkir jav-eu mae. Pawrluv Yeqsur ghofdaef lar-euq tsawrhaq ghawqmyani mawr mae laer aer gar hawngae, Yeqsur-euq ghofdaef lar-eu jeq maqkeuv lar mir aertaq dawq mardir bibyan lar-euq mae. Khoernar-aq, Pawrluv Yeqsur-euq kakhof-eu jeq iqbax-anr hawr-eu shir-eu jeq-anr ghaqlerni cawba naeq mae laer jir paraer-eu mae. Yawhuiq 16-anr nar-aq, Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu irshaq shaq-eu Kalizaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq pyur aq jov-aer ya lavuiq-eu garkawv-anr ngaeqtaq-euq mae. Nawr 1 Gawrliqtu sanqbof-anr gui ngae, Kalizaq mardir deuq aqmyanluf maeqbawq gm paq-aer ghae-awr, armur deuq Yeqhawrbaq-euq tsaq-eu dawr-eu zanr-anr mrcaw paq-aer ghae gar hawtaq-euq uqtaf, Yeqsur-euq ghofdaef lar-euq garkawv-anr jan-eu heu nar-aq, aqdui-anr Miqyaer mirkhanq-euq guiqlanq biza gar jir hawtaq.